Sa mai yali ena tikina, mai ena tikina. Ni da kila na senikau damudamu, na ivakatakarakara, o ira na tina era sa bula tiko, na kedra ivakatakarakara ena siga nikua, na senikau damudamu sa tu oqo. Au kerea kemudou na gone mai Fairfield, dou gole cake mai, na nomudou na sa yali, vakatakarakarataki kina o koya na senikau vulavula. Come up now, please. Senikau vulavula. Era vakananumi kina o ira na tinada era sa yali. And now, there are candles on the table, and I ask you to light a candle to remember your mother. And when you see the light from the candle, you remember her. You remember her goodness to you, to your family, to the wider community, and give thanks to God. I want you to do that now. The candles there, light and stick it into the sand. Ni oti o iratou na gone mai Fairfield. Kevaka o via nanuma na nomu na sa leqa, au kerea mo mai tomani iratou. See the light from the candle, how it warms your hand. It warms the room. How your mother brought warmth to the household with her love, with her hands, with her teaching, with her commitment. Remember and give thanks to God. Au kerei kemuni sa yali na tinai, rava tinai, tinamuni. Mai waqa e dua na kadrala mo nanumi koya kina. Au kerei talatala me Reia me gole cake mai. Nanumi o ira sa yali, nanumi era sa bula, nanumi o ira ena taudaku ni vavakoso, nanumi o ira na tina era sotava tiko na dredre mai Ukraine, Papua New Guinea, Syria, na veiyasai vuravura, vakayacori tu kina ivalu, ra mate na gone. O ira na gone era bau bula ki na yaqona ni vavalagi, ki na drugs. E lewe ni ketedra na marama tinadra me ra nanumi vakatautauvata. Remember your mom and give thanks. Give thanks to God that there was a time she gave light to you, she gave life to you. And her prayer would be that you light the world. Share your light from your mother, share it to the world. Light the candle and give thanks to God. O risen Christ, you are here in our midst. As you were 2,000 years ago, you walked through the doors, the walls that were locked tight because of fear and anxiety. You walked in and said, "Peace be unto you." Buli tale ga na marama me dau veivuke. Na totoka ni nona loloma na Kalou, na nona dau veibuli. E kacivi keda tale ga me da vakavinavinaka ena noda lesu ga vua na ibulibuli uasivi. lomana ena mataka nikua, Kalou na Yalo Tabu ni mai tali keimami vata. E tiko na vakasama ni Kalou, o koya e dau ni talitali, he's a weaver God. O ira na noda marama tale ga mai na noda veikorokoro, era kena dau tale ga ena talitali. Tali coni, tali vakabati, tali ibe, tali iri, kemudou mai da. Na watiqu e Elikana. Au a sega ni vakaluveni rawa. Au qai dau masulaka vua na Kalou me solia vei au e dua na luvena. Au qai bubului vua na Kalou, kevaka sa na mani yaco, au na solia lesu tale na luvequ vua ena veisiga kece ni nona bula. A rogoca na Kalou na noqu masu kei na noqu tagi, au a mani vukete ka sucu sara ko Samuela. Ena gauna ga a sa kali oti kina, au a sa kauti koya sara ki na valenisoro ka mai lai talai voli vei Ilai na bete. Mai na kete i Ana, mai na liga i Ana na tinana, sa tubu kina na cauravou lailai ko Samuela. A yaco ko koya me parofita ka turaga ni lewa rogo levu. A bulia tale ga na imatai ni tui kei Isireli o Saula kei na kena ikarua ko Tevita. O yau ko Jokapeli, na tina i Mosese. Keitou ka vakaIperiu, ka keitou tiko vulagi mai Ijipita, ena vuku ni veiliutaki nei Fero. Sa rere vakalevu o Fero ni sa levu tiko ga mai na kedra iwiliwili na Iperiu. Sa mani vakarota me ra vakamatei kece na gone tagane ni Iperiu era sucu mai. Donuya ni a vakasucu ko Jokapeli ka tagane na luvena, na yacana ko Mosese, ka gone matavinaka dina. Ia sa dredre vei tinana me laivi koya me vakamatei. Sa tuburi Jokapeli na yalo doudou ka sega ni rere, sa lomana me sa vorata na lewa nei Fero. Au sa rere vakalevu ena vuku ni ka sa yaco. Isa na luvequ Mosese, vei na vanua mo na kauti iko kina mo na bula kina mai na lewa sa yaco mai. Io, au na talia e dua na sova, na mukato, au na qai biuti iko ina loma ni sova, au na qai biuti iko ena uciwai. Iko na ciri yani, ka na lako vata kei na noqu vakanananu, ko nuitaka ni na maroroi iko na noqu Kalou. A digitaka na Kalou na luvei Jokapeci me sereki ira na Isireli ka ra tu vakabobula mai Ijipita ka 400 na yabaki. O yau ko Sera, na wati Eparama, na tama ni vakabauta. Au a wawa voli me yacova niu yabaki 90, ka yabaki 100 ko Eparama, sa qai dua na luvei keirau. E dua wale ga na neirau gone, ka yacana ko Aisake. Na sucu nei Aisake sa yaco me dina kina na nona vosa ni yalayala na Kalou, ni na yaco ko Eparama me matanitu levu, na nona kawa ena vaka na mataninuku ka sega ni wili rawa. A luvei Aisake ko Jekope, e lewe 12 na luvei Jekope, ka ratou yaco me ratou iliuliu ni yavusa o Isireli, the 12 tribes of Israel. O yau o Meri, mai na koro lailai o Nasareci. Au kalougata vei ira na marama ni digitaki au na Kalou meu tinai Jisu, na Luve ni Kalou, ka qai yaco me Mesaia, me noda iVakabula kece na kai vuravura. Tarai au na dredre dina ena vuku ni luvequ. Au a vosataki, au a dredrevaki, au qai dusi. Ia, au sega ni yalolailai. Au vakamuria na luvequ me yacova sara ga ni ra sa vakota ina kauveilatai na kena meca. Ko Jisu ena nona sucu, nona bula, nona mate ka tucake tale, sa talia vata na iVola Tabu makawa kei na iVola Tabu vou, me yaco me ka dina na inaki ni Kalou ena noda bula na tamata, me yacova mai na siga edaidai. Sa totoka dina na dolodolo mada na katuba me cagina mai na cagi bulabula. Me vakabulabulataki au, me vakabulabulataki ira tale ga. Isa, au nanuma sara, votu sara mai vei au na vosa nei Jisu e dua na qasenivuli ni a kaya, dou vuli vei au, au sa yalomalua ka yalomalua. Au sa yalataka edaidai ni sa noqu na vua ni Yalo Tabu e rua oqo, mo na dau vakatavulici tiko kina vei ira. Niu cakacaka tiko oqo, au raica sara na nona totoka na ilagana ni veivakabulai e loloma ko Jisu. E coka sara ga noqu bula na vosa ni Vola Tabu oya. Sa yaga me vuniwai vei ira sa bula vinaka, vei ira ga sa tauvimate. Sa isolisoli ni Yalo Tabu me da dau vakabulai ira na tauvimate. Me vakayagataki na isolisoli oqo e vakarokorokotaki kina. Sa levu dina na tauvimate. Turaga, mo ni vukei au meu dau veiqaravi vinaka. Mo ni tara na ligaqu meu ligamuni, mo ni tara na mataqu meu matamuni, ka me ra vakila o ira na tauvimate oqo ni tatana oqo sa lako ga mai vei kemuni. Meu vakadeitaki ena yalomuni na Yalo Tabu, na yalo sa dau loloma, na yalo sa dau vosota. Sa ka bibi me wasei na tukutuku vinaka vei ira na marama, me rawa ni ra vakadinadinataki Jisu, me vaka eda raica tiko ena mataka nikua. Au sa kacivi meu dau parofisai, meu tukuna tiko na tukutuku vinaka i Jisu. Me rawa ni da vakanamata tiko ki na nona matanitu, dau vakarau sa voleka na matanitu vakalomalagi. Ni qai vakayagataki au tiko, Turaga, meu dewadewa tiko na nomuni loloma ki vei ira na nomuni loloma. Turaga, vukei ira na tamata me ra kila na bibi ni noqu taro. Au a lesi meu qarava ka yadrava na loma ni tauni oqo. Sa noqu masu na noqu Kalou, mo ni vukei ira na tamata me ra raica, me ra kua ni temaki mai na gagadre ni vuravura oqo. Vakataudeitaka na noqu italo, kau kerea mo ni yalololoma, mo ni lomani au meu qarava vinaka na noqu italo. Au sa dau taleitaka dina na noqu vakasaqa savasava ka veisusu voli vei ira na luvequ ena noqu dau tiko voli e vale. Au sa dau vakila na batabata ni wai, katakata ni buka, kei na nodra dau tagi se vosa mai vei au na luvequ. Sa kamikamica dina. Turaga, ni vukei au meu dua na tina dau loloma ka dau vosota ena nomuni solisoli oqo mo ni vakadeitaka vei au. Eda sureta na Kalou na Yalo Tabu me mai tali keda vata. E dodonu meda kila ni da sa sega ni veitali ko i keda, sa itavi ni Kalou na Yalo Tabu me tali keda vata. Ni sa mai tali keda na dau ni veitali vinaka duadua, sega ni vakayagataka na voivou kula se wa, ia sa vakayagataka na noda duidui, noda itovo vakavanua, noda taledi, noda dui dredre, rarawa, noda dravudravua, noda lecaika kei na noda kila, ka me qai mai taucokotaka kina na nona mai tali keda vata. E dau rua na yasa ni nona tali vata, na yasana sukusukura e babasika tu kina na roka duidui ni bula. Ia ni da sa tali oti, Sa qai logaloga vinaka na noda bula ko i keda na irairai, na keda irairai ni sa cakacaka vei keda na Yalo Tabu. Kemuni na Kalou, vinaka vakalevu na nomuni Yalo Tabu. Keimami sema ka tali vata kina kei ira na marama mai na ivakatekivu kei vuravura me yacova mai na Siga Tabu ni tina edaidai. Vukei keimami me keimami dau dina ena cakacaka ni veisusu kei na veiqaravi ko ni lesia me keimami kena dau kina. Tali keimami vata tiko ka vakayagataki keimami ena nomuni lotu, ena matanitu, ena vanua kei na matavuvale. Sa cabo tiko na masu oqo ena vuku i Jisu neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Rua, tolu.